Uddhav Balasaheb Thackeray kejapon Shiv Sena rat chari asong ahin pen kepachinipon atengke Maharashtra Member of Legislative Assembly mate MLA bang 22 lapen Lok Sabha Member of Parliament mate MP bang sirkep atum Bharatiya Janata Party aphan ning kangsamse lapen Chief Minister Eknath Shinde kechari aning kephophe ajok tovar kachekakdunji aphan lamthe chepaklangpon. Non malom Maharashtra longri along setame rat chari asong angbong keklem kedam kachetonte lapen kelang pachingbarbedet ajok anujok thirthedet asonsi thekponlonglo. Lasonsi Shiv Sena asong japo atum Chief Minister Eknath Shinde lapen Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis atum longri kecharipon along plakvi plakvong kedokok ajok coalition government kiphukji angring do pusi pachinipon. Shiv Sena asong japo lapen Member of Parliament Vinayak Raut ahin pen kethanpon atengke legislators atum Shiv Sena asong japo atum pen chingki chethanbomlo. Lapen Shinde kejapon a government pen setame tovar cheplakponpo athe nonpu anta constituencies along thang kachingthur asai ave pusi arbokpon. Lasonsi halapu kedamtang Aru niphai 29 arni Shiv Sena along asong japo Gajanan Kirtekar ahin pen hamhi Shiv Sena pu setame BJP aphan aning kangsamse pura hang taramponlo. Setame Maharashtra along BJP lapen Shiv Sena pajirpo kecharipon along government atum keplakvi padokok ajoklo. Shiv Sena atum bang 13 Members of Parliament do Shiv Sena rat chari asong atum setame National Democratic Alliance mate NDA along isi kangtangkring arolo. Constituency arlo ke jasemet kachingthur asai alongsi ardi pipon nangpo, bonsitame nonke lapuson thekponlongledet puta thanponthu. Kevangji 2024 Lok Sabha akilik along Shiv Sena asong pen Maharashtra alongri arlo 22 MP anghoi pen chepatedunji. Manpeng lake tangka maha pen nam un-e. Lasi non kevangji aningkan Lok Sabha akilik along ke 22 anghoi along kachepatedunpo puta Kirtekar ahin pen pachiniponthu. National Desk Report, Karbi Anglong Live.